Mulesoni yomwe tinali nayo wiki yatha timafotokozapo zokhudza kuchita ufiti ndi matsenga, ndipo tinanena kuti asihri ndi kufuru, ufiti pawokha ndi kukanira, ndipo kuchokera mu ufitiwu muli as-sarfu wal-atfu. As-sarfu ndi ufiti umene umampangitsa munthu kuti achide chinthu china chake kwambiri mosadziwika bwino. Wal-atfu ndi ufiti umene umampangitsa munthu kuti akonde chinthu kapena munthu kwambiri mosadziwika bwino. Ndiye faman fa'alahu aw radiya bihi kafar, aliyense amene wauchita ufitiwo pachifukwa chonena kuti ufiti pawokha ni ntchito yokanira ndi kufuru, ndiye amene wauchita kapena kusangalatsidwa nawo, munthu amene watani wakanira. Ndiye zimenezi tidazifotokoza ndithu momveka bwino pikira pamene tidamalizira paja. Insha Allah lero tikufuna tionepo chinthu namba 8 kuchokera mu zimene zimaononga chisilamu cha munthu. Chinthu chimenechi ndi mudhaharatul mushirikina, kuwayikira kumbuyo anthu amene ali mamushirikuna, wa muawanatuhum ala almuslimin, komanso kuwathandiza iwo kuti awavulaze asilamu. Wadalilu qawluhu ta'ala, umboni wake tikupeza mu mawu a Allah subhanahu wa ta'ala pamene Allah akuyankhula mu sura al-Maida mu sura 5 kuti ya ayyuhalladhina amanu, inu amene mwakhulupirira inu, la tattakhidhu, musawatenge al-yahuda wan-nasara, ayuda ndi akristu, awliya, kukala abwenzi, ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, chifukwa iwo pawiri wawo ali pa ubwenzi. Wa man yatawallahum minkum, amene angawapange iwo kukala abwenzi kuchokera mwa inuyo asilamu, fa innahu minhum, ndithudi ameneyo adzakhala mmodzi wa iwo. Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin, ndithudi Allah saongola gulu la ochita zoyipa. Tikakaiona aya imeneyi, aya 51 mu sura 5 al-Maida, tikapezapo mawu amenewa amene Allah subhanahu wa ta'ala akupereka chenjezo lalikulu kwambiri kwa ife okhulupirira kuti tisawatenge ayuda ndi akristu kukhala abwenzi, chifukwa iwo pawiri wawo ali pa ubwenzi. Ubwenzi wanji? Walan tarda anka al-yahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum, ubwenzi umene iwo ali nawo pawiri wawo ndiwoti akukankhireni inuyo kuchipembedzo chawo. Ndiye Allah kumuuza mtumiki wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuti sadzakondwera ndiweyo ayuda pamodzi ndi akristu mpakana utatsatira njira yawo, utatsatira chikhulupiriro chawo, utatsatira ntchito zawo, pamenepo adzakondwera nawe. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala potuza kuti ife tisawatenge amene wakukhala abwenzi, Allah ndiwozindikira kuti ife tikawatenga iwo wakukhala abwenzi tidzaziononga tokha ndizochita zathu zimene tazitenga kuchokera kwa ndani? Kwa iwo. Ndiye tikamakamba za kuwathandiza makufaru komanso kuwayikira kumbuyo makufaru, uli muzigawo zokwanira zingapo. Gawo loyamba ndi kuwateteza iwowo. Tikamati kuwateteza iwowo tikufuna kutanthauza kuti pamene makufaru akulimbana ndi asilamu ndipo akuthawira mbali ya inuyo, pamene iwo aja akugonjetsedwa ndi asilamu, inu ndikuwapatsa chitetezo kuti abwerani kuno tikutetezani. Awa asilamu onda anzathu amene tikambirana nawo. Kapena
iwo akuvulaza asilamu muzochitika zawo, ndiye iweyo ndikumateteza kuti ino akuluakulu amenewo tangu asiyani. Iweyo ndikumakhala ngati kuti kuwapanga defend munjira iliyonseyo kupatulapo njira zimene sharia yayika. Njira yake iti iwo ngati apereka jizya, ngati makufaru akukhala mu dziko la asilamu ndipo kumeneko kwa kupereka jizya, they are entitled to protection. Akuyeneka kutetezedwa pamene kwabwera nkhondo chifukwa chani cha jizya ija. Koma ngati iwo sakupereka jizya ndipo tikukhala mu dera limene sitikutsatira sharia kapena tikutsatira sharia, ndiye ifeyo tidziwayikira kumbuyo powateteza kukhala ngati kuti ifeyo ndi first line of defense ya iwo. Pamenepo ndiye kuti tikugwera mugulu liti, mugulu limene likunenedwa apa kuti fa innahu minhum. Gawo loyamba ndi kuwateteza makufaru. Gawo lachiwiri ndi kukonda chikhulupiriro chawo. Iweyo mu mtima mwakomu osamanyasidwa ndi zimene iwaja amakhulupirira. Kodi iwaja akukhulupirira kuti chani? Akukhulupirira kuti Mulungu amapezeka pena paliponse. Iwe zimene zichazo osamanyasidwa nazo. Iwaja akukhulupirira kuti Mulungu ndi mmodzi mwa atatu, kapena kuti Mulungu ndi mmodzi koma ali patatu. Mulungu Tate, Mulungu Mwana ndi Mzimu Woyera. Ndikumanena kuti zimenezo nzabwinobwino, kumazikonda zimenezozo. Ndikumayankhulanso monyadira kuti akuti apita kutchalichi kukapembera kuti Mariya woyera wodzaza ndi chikondi. Azathuwa ndithu amapemphera ndithu. Pamene popo kukonda zimene iwaja akukhulupirira zomwe zili zolakwika. Kapena kumakonda chikhulupiriro chonena kuti Yesu anafera machimo a anthu. Iye ndikumanena kuti zimenezo nzabwinobwino. Amesa ndi chikhulupiriro chako. Pachifukwa ichi muona kuti gawo logwirizana kuzipembedzo kuchisilamu kulibe. Gawo logwirizana pa nkhani ya chipembedzo kuchisilamu kuchani kulibe. Sadzanamizidwe apa ndi mashehe adiera amene akumanena kuti pakhale mgwirizano pakati pa asilamu ndi anthu amene ali makufaru. Anthu amene ndi adiera chifukwa chani? Zimenezo Allah subhanahu wa ta'ala waziletsa mu Qur'ani mwake pomuza mtumiki wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Kumapeto kwake lakum dinukum waliyadin. Nena Muhammad kuti ino amene mwakanira ine siningapembedze zomwe inu mukutani mukupembedzazo, komanso inuyo simungapembedze yemwe ine ndikumupembedza. Chifukwa zaonekeratu poyera kuti inuyo simukufuna kutsatira ine, ndiye ine siningatsatirenso inuyo iyani. Inu muli ndi chipembedzo chanu, inenso ndi chipembedzo changa chimene Allah subhanahu wa ta'ala wandikhazikitsira. Au huwa dinul Islam. Ndiye mukadzamuona munthu akukonda kwambiri chikhulupiriro chawo zotsatira zake, samaona vuto kupanga nawo ubale umene lero lino asilamu ena akutani akupanga. Mesa mukuwavomereza kuti iwo zimene akupanga zolondola, mukuti pakhale mgwirizano pakati pa zipembedzo. Kungoyankhula mawu amenewo ifeyo basi tatani tasochera. Chifukwa zikutanthauza kuti dawa tisiye. Tikutanthauza kuti dawa tisiye. Chifukwa dawa sitingapange kwa anthu amene tavomereza kuti zimene akupanga zonzabwinobwino. Tipanga dawa bwa. Dawa tikamapanga timakhala sitikuvomereza zomwe akupanga anthuzo kuti ndi zolondola. Chifukwa timapanga dawa kuwayitanira ku haki. Koma inu ndine tikanena kuti apa khale mgwirizano pakati pa ife ndiwo, ndiye muona kuti dawa itha. Chifukwa chani? Zizikhala zopweteka kuti tikamuyitanire munthu kumuuza kuti asiye zimene akupembedzazo, pabwera funso. Kodi inu simesa tinagwirizana kuti tivomerezane? Pazibwera funso limene kuchokera kwa iwo weti. Kuti kuti tanena ku Islamu mfuna ife tikhala asilamu kuti simukuvomerezabe kuti ife nda Kristu eti. Ndiye pachifukwa chimenecho gawo lina limene limamutulutsa munthu mu Islamu limene likugwera pa point imeneyi ndilo wakonda anthu amenewa ndi kukondanso chikhulupiriro chawo. Alipo asilamu amene amachita zinthu mwaumbuli, sitikunena amene oya, koma tikunena uyo amene akudziwa kunena kuti iwo ali pa batil, ali pa bodza, ali pa kufuru, ali pa shiriki. Iwe ndikumakondanso zikhulupiriro zimenezo. Pamene popo ndi kuti iweyo kugwera mugulanda amene chisilamu chako chaonongeka.
Palibe amene sadziwa kuti bokosi ndi chinthu chimene atumiki sanalangize, palibe amene samadziwa. Ngakhale ku Chikhristu uko kuyikana mbokosi ndi zinthu zimene zili zachilendo, koma Nsilamu akumabwera ndi kumfunsa shehe kuti ine mayi anga amwalira anali Mkhristu, bambo anga amwalira anali Mkhristu, alongo anga amwalira anali Mkhristu, achimwene anga amwalira anali Mkhristu, kodi ndizololedwa ndagulire bokosi? Chimene akufuna ndicha akusakasaka munthu amene angavomereze akudziwa kuti zimenezozo sizolondola iya. Ndakusakasaka munthu amene angavomereze zimenezo, pamene ku Chisilamu sizili zoyenera kuti ifeyo tivomereze zikhulupiriro zawozo mpaka nakufikira pati pomathandizanso. Chikondi pachina chake chimatulutsa zipatso za kuchitsatira chinthucho, kuchipanga defend chinthucho, ndi kuchikonda pochionongera chani chuma. Zinthu zitatu zimenezi. Chikondi pachina chake chimadzetsa zinthu zitatu: 1 kuchipanga defend, number 2 kuchisapota poononga chuma chimene iwe chakutani chakuzungulira, number 3 ndikumachita zimene ukuchikondacho chimaphunzitsa. Zinthu zitatu zimenezi. Ndiye pamene inu ndine takonda chikhulupiriro chawo, zotsatira zake ndi kuwatsanzira mu akida yawo, kumakopera, kumapanga kope zimene zijazo ndi kumazika notsopano mu Chisilamu. Mabirthday sipano ali mu Chisilamu amene achakubwera ifaja mesa tazitenga kwa Kristo amene timacheza nawo tsiku ndi tsiku. Kuvina kwa mavina kumanikako kuchokera kuti simesa kuchokera kwa iwo. Zomavekana malingi zikuchokera kuti komweko. Zomayika okwatira kutsogolo inu nkukhala kuno ndikuyikira tebulo ndikuyika zokomboletsa uko zikuchokera kwa ndani? Mesa ndi kwa makufara amene ife tikumacheza nawo tsiku ndi tsiku. Zomalalikira kumaliro zikuchokera kuti zikuchokera komweko. Lero lino sawa amayi akumayimba nyimbo makasida pamene amuna anyamula jeneza mapita kumanda, iwo azimayimba kumayimba makasida sizikuchitika. Zotsatira zake ndi zimene timayamba notsopano kuwatsanzira muzikhulupiriro zawo. Pamene poti tikupanga support iwo, ndiye ngati inu ndine tikupezeka zonena kuti tayambanso kuchita zimene waja kuchita, tingawayitanire kuchilungamo ngati iwo mesa ndamene atipanga dawa. Ndi zimene Allah amatiletsazo. Allah amatiletsa kuti asatipange dawa anthu amenewa, tinyasidwe nawo mmitima mwathu. Chifukwa tikanyasidwa mmitima mwathu, zimene zozo zionekeranso muzochitika zathu, sitiwatsanzira iwo aja. Kusatsanzira ndiye tiwayitanira ku Chisilamu. Ndifake mudzaone mbado uno kupanga dawa uli pa mavuto su kupanga dawa. Mbado uno kuyitanira yena ku Chisilamu su kupanga nawo, kupatula wako ochepa. Ni ndani muno amene anakhala basi kumuyitanira Mkhristu ku Chisilamu muno? Mulinda abale ana amene ni makufaru, mulinda anthu amene mapanga nawo malonda ni makufaru, mulinda aneba amene ali makufaru. Ndiliti tsiku limene munakhala basi amwali ndikuyitanireni ku chipembedzo chimene palibenso chipembedzo china koma chimenechi? Ndiliti kupatula kuti mangocheza nawo basi. Ndaka makuyitanirani ngokuyitanirani kwenu mapita. Chifukwa chani? Chifukwa kuti mwakonda kwambiri mpaka nakufika pomawo pa kuyitanirana kuchani ku haki. Kristu muyitanireni ku haki. Ndiye mudzaone ngati muzikacheza naye ngati mmene machezera naye pano. Angakuthaweni kamene uchi. Chifukwa chani? Mamuza chilungamo ndiye sakufuna chilungamocho. Mukamuuze kuti Yesu si Mulungu. Mukamuuze kuti amwali mukamapembedza Yesu, kungomwalira mukupembedza Yesu inu ndakumoto. Chifukwa Yesu yo sadaitanire kuziti kuzimezo. Ndiye mukaone ngati muzikapitiriza kucheza naye. Ndiye Allah kutiuza kuti ifeyo tinyasidwe ndi awo, tisapange nawo ubale. Chifukwa chani? The moment imene tapanga nawo ubale, zotsatira zake amationonga ifeyo, akida yati maonongeka. Chifukwa timasiya za Chisilamu zija timayamba kutenga za iwo aja. Ndipo zitsanzo ndizochuluka tikoza kuyankhula mwina mpaka na chani mpaka na dzuwa kulowa, zimene Asilamu atengera ku Chikristu za maruku ya izi. Ku Chikristu kula abusa amene amapempherera anthu, ku Chisilamu so kuli ashehe akuti amene akupempherera anthu lero lino. Zimene zakuzitenga kuti awa Akristu mpaka anazafika iwo wa Kristo akuti ali ndi holy water, ali ndi anointing oil. Ku Chisilamu so mashehe amene akupanga zimene zakuti ali ndi holy water, ali ndi anointing oil. Akuti madzi a Zamzam osomereredwa kale, ijeni zaituni kapena mafuta atini amene asomeredwa kale, ukangowadzola ziwanda sizimakuyandikira ya. Ndi Asilamu ndikumakatenga zimenezo madzola ndimati iwo ndi Asilamu. Akudalira Allah, akudalira mafuta. So kuwatsanzira muzikhulupiriro zawo mpaka na lero lino Isilamu chikamatha chaka
mumpeza Islamu akudikirira kuti alowe mu chaka cha nyuwani usiku osagona akuti ndifuna ndilowe 2024 izindipeza 2024 ndili mmaso inu mwazitenga kuti zimenezo ena akuti mpaka na akuti ndikhale yambirene kupembera tahajjud ya mu 2024 akuti kuzilumikiza ngati kuti ndizabwino palibe tahajjud imene ndiyo sala ndilibe Islamu kusangalala kuti hape inu ndipo ena atukuyenera tipalibe vuto zimenezo inu mkukaka muladini wallahi akumalima mtima kuyankhula zimenezo limaka mitima yawo yakolekeredwa kwambiri muzikhulupiriro za Kristo osanjenjemera Islamu kuyankhula zimenezo kunena kuti inu mkukaka mula inu zimenezo inu tata Mulungu akuwetsa mu chaka cha nyuwani mukanene kuti zimenezo sizabwino chaka cha nyuwani chake chiti ndiye Islamu mpaka na amapopa zibaluni ndikumayika nyumba mwake tsiku la Christmas ana kuagulira cha zibaluni kuagulira ana zovala za nyuwani tsiku la chani la Christmas kudya mpunga tsiku la Christmas masausage nkuku nyama tsiku la Christmas mundu wa business Islamu akutsitsa malonda ake Christmas Islamu tsiku la Eid chintengo kuno ikakhala Eid al-Adha mbuzi kuzipanga double price kuchoka pa 40 kufika pa 80 iweyo ndiwe Islamu mwamotsitsa ukakwezaso ikafika nthawi ya Christmas ukutsitsa mutu wako kugwira so Islamu nditu akutsatira zikhulupiriro za ndani zayo ndetu kunena kuti mgwirizano umene lero lino anthu adaukazikitsa unena kuti pakale kugwirizana pakati pa zipembedzo tilolerane zimene zozo ndi zinthu zimene zili zakunja kwa Chisilamu ife sitingalolere kuti anthu azipanga shiriki tikeneka twayitanire kuchani at-tauhidi was sunna ndipo ka element kamene kaso kafika mpaka na mu Chisilamu momwe mashehe amene amayima pa podium kapena kutsogolo kwa anthu ndikunena kuti Asilamu ndife amodzi tatiye ndikusiyana kwathu tikusiye hapo tipangire zinthu mofanana Asilamu ndife amodzi ake ati ngati munthu akumutukwana mtumiki muziphunso zake amene tikakhale limodzi ndiye munthu akusiya kutsatira za mtumiki akupanga zinthu zimene adakazikitsa agogo wake ife tikatsatira amene ndiye ndikumanena kuti ameneyo ndife tikhale limodzi zimene zozo ndi zima ideologies kapena kuti ndi zikhulupiriro za anthu amene ali al-mushrikun ndi Asilamu akazitenga kumeneko akazisokola ku Kristuko ndikuzibweresa muchani mudini ya Allah subhanahu wa ta'ala yomwe iliyokwanira taonani mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatitambasulira bwino kwambiri ndipo mukutambasula kwake kwa munthu amene ali ndi nzeru adziwadi kuti nthawi imene amayinena ija ndi inoyi mtumiki sallallahu alayhi wa alihi wasallam adayankhula kuti ifeyo anthu amene tili Asilamu tidzatsatira sunna ya anthu amene anabwera mbuyo mwathu hadithi imene ndi hadithi yodziwika ikulekera kwa ndani kwa Abu Huraira komanso Abu Sa'id al-Khudri anayankhulapo version ya Abu Huraira mtumiki akunena kuti la taqumu sa'atu hatta ta'khudha ummati bi akhdhi al-quruni qablaha Kiyama sidzafika mpaka na umma wanga udzatengera zochita za omwe anabwera mbuyo mwake udzatengera zimene umma omwe unabwera mbuyo mwake udakhazikitsa chifukwa chani ngani yake ndi kusatsatira aya ya Allah iji zokamba za Allah subhanahu wa ta'ala zazipeputsa anthu amene wawa ndiye zotsatira zake adzatengera zikhalidwe zimene zidachitidwa ndi anthu ambuyo shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'i pang'ono ndi pang'ono ndiye faqid zidayankhulidwa ya Rasulullah eyo mtumiki wa Allah kafarisi warum ukunena za mafarisi sono mafarisi ndi anthu amene anali opembedza chani opembedza moto anthu amene anali mamajusi anthu amene amapembedza chani moto warum awa anali anthu amene amapembedza ma asnam mafano aroma anali anthu amene amapembedza mafano ndiye faqala mtumiki anati wa minan nasu illa ulaik angakaleso anthu ena ati kupatulako awawa angakaleso ena ake ati ndiye lero lina Asilamu sakutsatira zawa akutsatira chabwino sisi kumveka bwino tibwere ndi hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri tumika kunena kuti la tattabi'unna sanana man qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'i muzatsatira sunna ya anthu amene anabwera mbuyo mwanu pang'ono ndi pang'ono hatta law salaku juhra dabbi
kufikira poti iwo ngati adzalowe kubowa buluzi la sakaltumuhu inunso mudzakalowa komweko. Qulna ndiye ife tidati ya Rasulallah, eye mtumiki wa Allah, alyahuda wan nasara, mukunena za Ayuda ndi Akristu. Aya ija tayiwerenga ija Allah kunena kuti chani? Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya. Amene makhulupirira ino musawatenge Ayuda pamodzi ndi Akristu kukhala awliya, abwenzi. Ndiye mtumiki adafunsidwa kuti mukunena za Ayuda ndi Akristu. Qala, mtumiki anati faman, angakhalenso ena ati. Ndi ndaninso ena kuposa ndani? Kuposa iwowo. Ndiye nthawi yake sino sakumapita mwazi sing'angamo ndikwauza kuti nati mankhwala akulemera amphamvu mukagonani ndi mayi anu. Asilamu zimenezo sakuchita? Akuchita. Amayi yake ndikumukana nyamatayo ndikuchita misala. Zikuchitika zimenezo. Nyamatayo wachisilamu osatinso kuti ndi kafiri wachisilamu. Akuti akufuna chani? Business yake ziyenda bwino. Zimenezo azitenga kwanda mesa kwanza akachikafiri amene akumacheza nawo. Ndi amene amulimbikitsa zimenezo. Sister lero lino akumafika po mayankhula kunena kuti ne hijabu imaninyasa. Mawu amene onena kuti hijabu imamunyasa achokera kwa Msilamu zake. Sakuchokera kwa Islamu, akuchokera kwa anthu amene akucheza nawo amene ali makufari. Amene amamuza ti sister mukabeula tsitsi lanu ndi muoneka beautiful. Muzili siya choncho ndithu limaoneka bwino. Chibuibui chisima kuoneketsani bwino. Mpaka na iwo kulimba mtima ndikumayankhula kuti ne hijabu imatani imandinyasa. Chimene chikupangitsa akazi achisilamu kunyasidwa kukhazikika mmakomo ndicha kupatulapo kuti iwo apanga ubwenzi ndi makufari. Paliso china mwina mutuuza ndinuyoto amene mmazidziwa bwino. Mkazi akamanyanyaza kukhala pa nyumba chimapangitsa ndicha tiphunzitseni. Ndi ma sisters anzanu amene amakupatsani maaya onena kuti kuchoka pa nyumba ndi zabwino bwino eti. Ma sisters anzanu akumakuza ndi zimenezo kuti ndi zabwino bwino mkazi wa Chisilamu kumatuluka pa nyumba pake basi ya viavi kunjaku kupatulapo kuti zimenezo zazitenga kuchokera kwa ndani? Kwa Kristo amene amacheza nawo acha. Kwa iwo vuto palibe. Kwa iwo vuto palibe fwe chani? Mu chipembedzo chawocho gawo limene analichotsamo. Ngati lilimo iwo alibe nalo ntchito. Koma mu Chisilamu gawo limene lilimo. Ndipo ndi gawo limene lamanga society ya Asilamu, ndipo ndi gawo limene society ya Asilamu yoyambirira linayigwiritsa. Society ya Asilamu yoyambirira linagwiritsa gawo liti? Gawo limene fake biwaja akutchedwa kuti ndi anthu opambana. Pali hadith yomwe mmodzi wa masalafi akutifotokozera kuti mulongo wake yemwe ndi Fatima, tsikana amene anali ophunzira bwino dini ndipo adamvetsetsa bwino dini ya Allah, ndi akufotokozedwa choncho ndi mchimwene wake ndi Fatima binti al-Attar al-Baghdadiyya. Brother wake akumusimba mulongo wake kuti ine mulongo wanga anatuluka nyumba masiku 3 basi. Mulongo wanga anatuluka nyumba, kutuluka tu nyumba kukayenda kumbali, osati kupita kuchimbudzi yani. Kwa kupita kuchimbudzi osama kunena kumene kuti ndikutuluka nyumba. Koma kutuluka nyumba kumene lero lino akutuluka agaza achani? Achisilamu. Kuchitika maliro akuti kufuna kupita nawo. Mesa Chisilamu mtumika ananena kuti maliro Asilamu akachitika udzipita. Kukayamba ndi kumochale kumene kuja aperekeza nawo akwera nawo mulole limodzi ndi amuna uyo mpaka nakafika ku nyumba ya maliro. Kumene kuja akasakanikirana so ndi amuna sakuswalira nawo janaza, akatero akuti ndinapita ku maliro. Anzawa adwala agulu uyo wa kuchipatala. Kenako kukachitika nikaya anzawo uyo wa kunikaya. Kuti munthu akhazikike pakhomo kumamva kuyabwa kumangofuna azichokapo basi. Zimene akazambira achisilamu masiku anakutani akuchita ndikumayembekezera kuti wakhala ongoledwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndikumayembekezera kuti wakhala sefu ku upandu wa anthu amene tikwanena apa. Zosatheka. Ndiye akufotokoza brother akunena kuti ine mchemwali wanga tsiku loyamba kutuluka nyumbamo kupita malo akutali linali tsiku limene yadakwatiwa. Chifukwa mamuna anabwera kwathuku ndikudzamukwatira ndikuyenda naye ndi mamunayo kumapita kumene mamuna amatani amakhala. Tsiku loyamba kutuluka linali liti?
tsiku la chiwiri ndi tsiku limene adatengana ndi mwamuna wake nyumba mwake ndikupita kukapanga haji. Komanso ndi tsiku limene iye adamwalira choka nyumba ndikuyikidwa kumanda. Masiku atatu. Inu ni masiku angati amene titati tiyambe kuwerenga apa mpaka na makope atha. Mapamphlet zima A4 zidzaza apa kuyamba kufotokoza masiku amene mwatani makamu kutuluka nyumba. Ndikumanena kuti ife ndakazi achisilamu ife. Mkazi wa Kiislamu ndikuti azisiyana ndi makufaru. Makufaru alibe nazo ntchito zoti mkazi akuzotuluka, alibe nazo ntchito. Koma inuyo mukhalira ma principles amene chipembedzo chanu chakuyikira. Pachifukwa chonena kuti inuyo mukucheza limodzi ndi akazi awawa, ndi chifukwa yake mumapezeka kuti chani mukumaona ngati ndikukakamula wina wake akayankhula kuti mkazi wa Kiislamu sakuyeneka kutuluka chisawa wa nyumba, mukumayesa ngati kumeneko ndikutani ndikukakamula. Taonani even kuswali, swala yabwino ya mkazi ni imene akuswalira nyumba. Ndipo ndi swala yopambana kwambiri kuposa swala imene mkazi angakaswalire mu mzikiti wa mtumiki. Mzikiti wa mtumiki madziwa malipiro yake mtu ukaswalimo swala imodzi ni malipiro okwanira 1000 swala imodzi tu. Ndiye mtumiki akunena kuti mu hadithi ya Ummi Humaid yemwana li imraati Abi Humaid as-Sa'idi, hadithi imene tikipeza Musnad Ahmad wa isnaduhu sahih, annaha ja'at an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat, ma yamini ana abwera kwa mtumiki wa Allah ndikuyankula kuti ya Rasulullah, ewe mtumiki wa Allah, inni uhibbu as-salata ma'ak, nditudi ineo ndimakonda swala yanga ndiziswali ndi iweyo. Kutanthauza chani? Ndiziswali mu mzikiti umene wokuswalitsa mu mzikiti wako uyo, kama swalitsa ine ndikhale chani kumbuyo, ndimakonda ine zimenezo. Ndiye qala mtumiki anati qad alimtu annaki tuhibbina as-salata ma'i, nditudi apapa ndazindikira kuti iweyo kukonda kwambiri kuti uziswali limodzi ndi ndani ndine. Koma wa salatuki fi baitiki khairun laki min salatiki fi hujratik, udziwe kuti swala yako imene ungaiswale nyumba mwako ndi yabwino kwa iweyo kuposa swala imene ungaiswalire pa khonde pa nyumba yako. Wa salatuki fi hujratik khairun min salati fi darik, ndipo swala imene ungaiswali pa khonde pako ndi yabwino kwambiri kuposa swala imene ungaiswali kuzungulira malo amene ali pa nyumba pa kwanu. Senza kuti pachipinda ndipo bisika kwambiri kuposa pakhonde, ndipo pakhonde ndipo bisika kwambiri kuposa mujani, kuposa mumpanda kapena malo amene azungulira dera la nyumbani. Ndipo wa salatuki fi dariki khairun laki min salatiki fi masjidi qaumik, ndipo swala imene ungaiswalire malo ozungulira nyumba yako ndi yabwino kwambiri kuposa swala imene ungakaswali mu mzikiti wa anthu ako. Ndipo wa salatuki fi masjidi qaumiki khairul laki min salatiki fi masjidi, ndipo swala imene ungakaswalire ku mzikiti wa kwanu, ku mzikiti wa kufupi ndi anthu anu umene akumanga anthu anu kuti muziswalira kumeneko, swala imene ndi yabwino kwambiri kusiyana ndi kuyenda mtunda wautali kubwera kudzaswalira mu mzikiti wanga uno. Ndiye tikapanga masamu chimene chili pa namba 1 ndi chabwino kwambiri kuposa chimene chili kumapeto. Chimene chili kumapeto ndi chani? Kuswalira mu mzikiti wa mtumiki. Chimene chili pa namba 1 ndi chani? Kuswalira nyumba mwake. Kusonyeza kuti mkazi kuswalira nyumba mwake ndi zinthu zopambana kwambiri kuposa kuswalira ku mzikiti wa mtumiki. Ndiye inu mizikiti imene tinayo ngafanana ndi mzikiti wa mtumiki. Ndiye akazi manena kuti pali hadithi imene mtumiki akunena kuti tisawaletse akazi kupita kukaswalira ku mzikiti. Naam, hadithi imene ndiyo sahihi. Koma kodi masahaba achikazi amangoti swala ili yonse wa kumzikiti, swala zake tu zinali ziwiri, swala za midima, swala ya fajiri ndiya chani ndiya isha, za masanazi sama oneka iya makala bisalamuti nyumba zina za makutilidwa ndi usiku faka makala umasuka kumatani maenda makafika kumzikiti. So tamvana adalamula kuti ukonzede malo nyumba mwake uchipinda mkatikati komanso kumene kunali mdima kwambiri, analamula kuti mmene momo amukonzere aziswalira mmene. Ndiye fakanat tusalli fihi, adali akumapembera mayi amene mmenemo hatta laqiyatillaha
azza wa jalla pakana naye amene adamwalira atamva hadithi imene inu hadithi imene mayimva ndeti kuonani kupakalasi muzibwera kuzaphunzira koma tikunena kuti yavi winayo titani titsimikiza kuti amvadi kapena sana kulowera kuwapeza ali kumene kulowera kukapeza ali kumene kulowera kuti inu khazikikani nyumba zanu zimenezo ndi zabwino kwambiri kwa inu ivi ni jumua inoyo sabwera kujumua vuto palibe koma kunyumba kwa muswali chani dhuhuri ena mukudabwa jumua inuyo sili faradhi pa inuyo ndiye muli ndi chisankho siku la jumua koma muona atu azimayi otengeka jumua ndama akazitira perfume kuzipoda kutera atu akujumua jumua imene swala yankaza amene simalandiridwa hadithi ya Abu Huraira adakumana ndi mayi wachitsikana amene adadzinunkhiritsa ndi Abu Huraira akudutsana ndi mayi amene akuva fungo anamubweza pompo iwe chikatere ya amatallah iwe kapolo wa Allah iwe wankazi ndi chani chimenechi kupita kunzikiti ali mmene wazinunkhiritsa chonchi ali nama bwere lidamumva mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akunena kuti uyo mkazi amene wazitira mafuta onunkhira ndikutuluka nyumba mwake kupita kuti akaswali kunzikiti swala yake sitani silandiridwa mpaka natabwera kusamba ngati mena masambira mwa janaba mufuna kuchotsa fungo pathupi lake ndiye akaza ngati achisilamu amene swala zawo sizikulandiridwa mapita kunzikiti azazitira perfume ine kuzitira perfume nkuswalira nyumba swala imene ndiyo landiridwa kuzitira perfume yemwe ndikaswalira kunzikiti swala ya kunzikiti iyo ndiyo salandiridwa kumene kumulimbikitsa mkazi kuti azibisalabe muti nyumba ndiye lero lino chifukwa choti tikucheza ndi akazi ajawa amene ali makufaru aja izisangatiuze zotsatira zake ife tikala anthu amene tupanga against malamulo a Chisilamu ndiye ndochuluka kumugula akazi amene akumatsutsa ziti zimenezi koma kuti onda asilamu akuti afuna akalowe janna kodi janna ndi anda mwini wake janna ndi nda Allah eti ndi Allah ndi chani chimene adanena kuti tichite cholinga choti tikalowe ku janna timpembedze iyeyo timumvere kumumvera kweni muzimene watani watilamula ndi akulamula kuti akazi azikhala nyumbani nda Allah yemwe akwalamula akazi kuti azituluka nyumbani nda masatana mashaitani ndiye inu mutsatira ndani Allah kapena mashaitani ndiye kuti mutsatire Allah china mwa icho ubale umene inu muli nawo ndi mashaitaniwo muudule chifukwa mashaitaniwo sangakuuzeni za takwa mu njira ineyi yonse zotsatira zake azingokukankhirani kubola bulu zilija ndiye mukalowa nawo limodzi kumene ndiye tafotokoza kuti kumakhalanso kuwatsatira muzochitika zawo muchikhulupiriro zawo kumene kumampangitsa munthu kuti atuluke muchani muchisilamu chomaliza ndi kuwathandiza kuti avulaze asilamu kuwathandiza iwo kuti avulaze ndani asilamu inuyo popereka ndalama zanu kuti akuluakulu takambiranani apa mukambirane zinthu zoononga chisilamu ndi asilamu inu ndikumapanga funding mikumano yawo kapena kwagulitsa zida kumene za nkhondo kuti tiye pamene akugula zida za nkhondo kucholinga chafuna akaphulise ndani asilamu ndi mipeni kumene ndi zina zotero zimene zingathandizire kuononga chani chisilamu apapanso sizikulekezera pompa iweyo kukhala nawo malamulo amene iwo akupanga pofuna kuononga asilamu iwe ni mmodzi wa iwo kukhala nawo pa malamulo amene iwo akuwapanga oti aononge chisilamu of course chisilamu chosanga chiononge koma amene angaonongeke ndofoka mugula ife ndiye iwe ndikupezeka pa mkumano umenewo ndikumavomereza zimenezo lamulo lija ndikukhazikitsidwa iwe uli mmodzi wa anthu amene wawa fa innahu minhum iwe ni mmodzi wa iwo basi ndichifake tikubweranso kugawo la ndale ena muno amayi akapinga ndalama akuti afuna kuyimira chani ndale ena mugulamu na akupenga ndi ndalama akukayimira ndale ndikumanena kuti ndale kuchisilamu ndizosaletsedwa mukangondisankha ina akuluakulu ndizakupangira ndizakuti kumafikanso penaso kukhala ka mulungu iwe kumaona ngati zimene ukuyankhulazo ungazapangedi iwe pamene la haula wala quwwata illa billah
ndiye mwaona kuti anthu amene wawa kumakakhala nawo kumene kuja ku parliament kuja ndikumakavomereza mabiru amene akuvulaza chipembedzo cha Allah kwa anthu amene afuna chipange practice ndikumakasayinira kumene kuja si sapatsa ndalama iwo angakane ngati ndiye kumene koko ndikuwathandiza iwowo kuti aononge chani asilamu awavulaze asilamu ndiye tikunena kuti pali zambiri tangokamba kundale kuchifukani zimene zawanda kumalaiko posakhalanso kundale komwe kuizizi za migwirizano imene yakumapanga pakati pa zipembedzo ufulu matanyula iwe ndikukhala mmodzi wa anthu wovomereza zimenezo anthu mantha alibetu kodi adzayankha chani pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala akazafunsa za kuvomereza zinthu zimene Allah analetsa adzayankha chani so iwo kukhala mu gulu limeneli lowathandizira makufari iwo atakuti amapanga za chitukuko tweti inu chitukuko chipose kwaletsa anthu shiriki ndi kwaitanira anthu ku tauhid chitukuko chipose pamenepo chitukuko chipose kwaitanira anthu ku sunna ndi kwaletsa anthu bid'a chitukuko chikhale kumanga michiko chitukuko chikhale kumanga misewu chitukuko chikhale kumanga miziki chimenecho si chitukuko chitukuko ndi kwaitanira anthu ku tauhid fachikana khala chimenecho ndi chitukuko oyamba kuwapangitsa anthu kuti akhale otukuka ndi Allah pobweretsa atumiki ndi kuwauza kuti malo mowayitanira anthu ku tauhid ndi sunna ayitanira anthu kuchani kukumanga mamansion tufuna anthu mukhale otukuka pa dunia zimenezo Allah akanapanga koma Allah akudziwa kuti kutukuka kwagona muchani mukutsatira malamulo ake mukupembedza iyeyo mukutsatira zimene mtumiki wake adatani chimenecho ndi chitukukotu tikamati development ndi imeneyo palibenso development ile wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun cholinga cha chilengedwe chathu ndi chimenecho palibenso pamene popo chinthu china chimene chili chachani chapamwamba pa chimenecho chilichonse chili pansi pa chani pa ibada ndiye chitukuko sichingapose chani sichingapose kuwaitanira anthu ku at-tauhidi was sunna ena kuzonena kuti ndiye anthu azija tauhidi ndi sunnayo amene ndeni makufara chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala kuyankula kupanga promise kutaka nakhala kuti eni mzinda wakhulupirira mwa Allah unati tikadatsegula ifeyo pa iwowo makomo a chilichonse chimene chili chachani chabwino tikanawatsegulira iwo akanakhala kuti akhulupirira anthu a mizinda kukhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah akanawatukula mesa solution ya kutukuka ndi nini solution ya kutukuka palibenso kupatulapo at-tauhidi was sunna koma anthu akufuna kusiya zimenezozo ndi kumakasakasaka kutukuka mu zinthu zimene Allah sanayike muchani ndi chifukwa chake muwaona kuti ndi anthu amene ali akatangali osati masewu kuti zimveke bwino pali hadith yomwe adaisunga al-Baihaqi fi sunanihi komanso tikayang'ana mu al-kuna wal asma menemu Abdullah ibn Amri akuyankhula kuti man bana fi biladi al-aajim aliyense amene wamanga nyumba yake kumalo anthu amene ali okanira anthu amene ali osakhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala fasana nairuzahum iyeyunso namasangalala zisangalalo zawo ma Christmas mapasaka manyuiye ma Easter ndi zina zoterozo wa mihrajanahum ndi chisangalalo china chimene chida kuti mihraj watashabbaha bihim komanso ndikumadzifananizira ndikumawatsazira mu akida ya iwo hatta yamut wa huwa kadhalik yeye ndikumwalira ali pa zimenezi hushira ma'ahum yawm al-qiyamah adzadzutsidwa limodzi ndiwo pa tsiku la chiweruzo aya ijayo kuti timve bwino masahaba radhiyallahu anhum anaimva motero aliyense amene angamange nyumba yake kumalo anthu amene wawa namachita zimene wamachita kuchokera mu zisangalalo zawo za iwo komanso ndikudzifananizira mu chikhulupiriro chawo kumatsanzira zimene zijazo ndikumwalira ali pa zimenezi hushira ma'ahum yawm al-qiyamah munthu amene adzadzutsidwa limodzi ndiwo pa tsiku la chiweruzo sadzadzutsidwa limodzi ndi anthu okhulupirira fa anthu okhulupirira adzitalikitsa kuchani kunchitidwe menewo anthu okhulupirira adzitalikitsa kunchitidwe menewo kama qala jalla dhikruhu ngati mene akuyankhulira Allah subhanahu wa ta'ala mu kuyankhula kwake komveka bwino kunena kuti chani simudzapeza anthu amene yu'minuna billahi wal yawmil akhir
amakhulupirira mwa Allah komanso ndi tsiku la chiweruzo, yuaduna man hadda Allah wa rasulahu, akupanga ubwenzi, akupanga ubale, ali ndi chikondi ndi awo amene akutsutsana naye Allah pamodzi ndi mtumiki wake. Walau kanu abaahum, ngakhale anthu amene ali makolo awo, au abinaahum, even ali anawo, au ikhwanahum, olo ali mabrothers yawo kapena ma sisters yawo, au ashiratahum, kapena abale yawo, simudzawapeza akuwakonda ya. Chifukwa chani? Ndi anthu amene mitima mwawo makhazikitsidwa chikhulupiriro chenicheni. So aliyense amene ali ndi chikhulupiriro cholondola simudzampeza ali pa chikondi ndi awo, kunyasidwa nawo mu mtima mwake. Sindikutanthauza kuti apa mukatuka muno muzikatukwana makufara, sindikutanthauza kuti apa mukatuka apa muzikayang'ana mokwiya, koma tikutanthauza kuti mu mtima mwanumo muzinyasidwa ndi iwowo pa zimene amakhulupirira zokhudza Allah ndi mtumiki wake, muzinyasidwa nazo zimenezo. Ndipo nthawi zonse muzilakalaka kuti mudziwayitanira kuchani? Ku at-tauhid. Ndizimene tikutanthauza. Komanso chifukwa cha kunyasidwa kwathu m'mitimamu, ntchito zawo sitizitsatira yani, tizitalikitsa. Koma ngati tingawakonde m'mitima mwathu, ndeti ntchito zawo tizichita chifukwa timawakonda, tiwayikira kumbuyo anthu amenewa, zotsatira zake tifanana ndiwo. To the point yoti ena mugulu la sisters akuti sangakwatiwe ndi Msilamu bora akakwatiwe ndi kafiri. Ndiye gawo limeneli tatana nalo lonena kuti yemwe mudaharatul mushrikin wa muawanatuhum ala almuslimin, munthu amene yoyo wakanira yemwe achita zimenezi, kuwayikira kumbuyo anthu opembedza mafano komanso kuwathandiza kuti avulaze Asilamu. Chimene chini chimodzi mu zinthu zononga Chisilamu cha munthu.